Nuna tamakkerlugu pilersaarusiamut nassuiaammi ippassaq oqaluuserisassanit peerneqarluni siunniussat ilaat tassalu nunaqarfinni sanngiinnerusunik matusinissamut pilersaarusiornissaq illuatungiliuttunit uisaallaatigineqarpoq. Nassuiaat una eqqaavimmut igittariaannaavoq. Uani nutserneqarnera aamma ilaatigut oqaasertaa ilaatigut tulluarpallaanngitsut atorneqartut taanna peqqilaalluni peerneqarpoq. Iginnginneranili illuatungiliuttut isumaat paaseqqaalaariartigu. Takusinnaavarput Naalakkersuisut septembarip 19-ianni ataatsimiinnerminni, Naalakkersuisut taakkua partiit Siumut, Demokraatit Atassullu akuerereersimagaat, taamatut isikkoqartillugu Inatsisartunut avammullu nassiunneqassasoq. Taamaammat tunuartinneqaannarnera isumaqarpugut eqqumiitsortaqartoq apeqquserparpullu aamma taamaaliinnartoqarsinnaanersoq. Imarisaalu qimerluussagaanni EU-minaatsinneqarpoq. Najugaqarfiit sanngiitsumik inissisimasut matuneqarnissaannik suliaqarnissaa aallartissasoq, tassa politikkikkut taamatut nalunaarneq, taanna Inuit Ataqatigiinni sakkortuumik akerlilerparput. Partii Naleqqami siulittaasup nunaqarfiit matunissaannik siunniussigaluarneq ippassaq Qanoruumi aamma isornartorsiorpaa. Toqqissisimanngiissutigivarput takugatsigu nunaqarfimmiorpassuit pinngitsaalillugit nuutsinniarneqartut, matuniarneqartoq. Tassa oqaluttuarisaanik kingumut qiviaraanni G60-imi pisut suli uummatitsinni tillerput. Nuna tamakkerlugu pilersaarusiamut nassuiaat maanna tunuartinneqarpoq. Nutaamillu saqqummersoqarnissaa aappaagumut utaqqineqartariaqalerpoq. Taamatullu naggaserneqartumik saqqummiussineq politikkikkut pitsaanngitsorujussuarmik iliornertut isigaarput, Naalakkersuisullu taamatut akuersaaqqaarsimallutik saqqummiussisimanera massakkut nassuiartariaqalerpaat.